Hello guys, jotron phung kham hanan katal brogo nok jotron lam chogun ke nok bhai tampai khaklai kham na hane ke nok ni hagai to block khlai malia tini ke chung mono bazar thangai tongo ke lama deng hati si maklai chiu tong la kisam dota am jari tang ke tulamora bazar chung phai choka ga yang chan ma hingke bon yong buri bai chung ke tin jana thanglai do dara bachu ang heke thanglai hingke cha samung nang toma ba brok manik se paijana tongo ke ane bu kisa dorkar manani paijana tongka hingke ambang thalmen tampai olo nong no phungnai nong nai tong dan bidini pe sa hingke tangai hing korji bazar chopai kang korji bazar chopai jar hingke ron hoitoni bidi kicha khlaiano hini aro tai sisa video saina haba yang sini rasta hingke wese na tok lama gaham ba yang singke kisa thang hotor tang hingke chung mono bazar phai choka ka yang sing nai di gari si burung su kobang na borok to sumo kobang bising hapang ke ang to su video khlai milia tam hamale an mana de banai na video de khlai jari tak hingke chung phai kamotro yang sing pun paina ka tha bacho hingke yang sing bo pun ane hingke pun sikang paina lai ka ma ani je mono bazar thangmani daku joto wachepan ang yang phai pun tok wak bazarang wachepan thangjai hote first time thaman ro bap re bap borok ko usuk bang pun busuk bang tok busuk ka wak to te bang pai manchi wacha burung borok nai dini busuk bang marok to sarang ha satung kuryong si tini to kisan gorom nang marok satung tong khai te bis marok hamu wacha gorom nang marok sokham ka hai panje lem sokham an mano bamde yak mobile to yak hang kisak je video khlai ma se tai to khlai ma yang phiri simi kisa hingke ang yang phai mani mung sanok jak no phunukga nong nai tong na nai thoka yang hingke tok bazar do tok takhum mase bangmani hakka bangma asuk bang hingke ang nong no phungnai haimani yang phai nai din yang phai khorgosh bwsa nai thok pai mani hoise rong kha chaita khorgosh angke kuphuna betra nai thok jak hoise mon amti rong gang hoise nogoti phainam to manke nogotui tam khe bana rinai chana ang saimaya anjari to tuya nai thongmani jese nugui hamjak soka nana muchuk sokkanga bono share photo bugoi video ti saisi ma phaiji ose nai thongmani yang phai baching ke tok nai jak dano ga phago hingke ang khorgosh nai romna naimani kiri ros rom malaya asuk nai thok ma khorose tak hingke chung yang mui kutung bazar phai sokpai jak shet nogo hingke mui kutung bangmani bapre bap nong kmana nai je ka bangma yang borok bu yang ke yang bising hableu yang bising baso hingke mui kutung pai tongo angke an mana tu yang bising kisa sajo ke baso jang hata hingke bo pai sini ang yang kutung phamani hingke mat hingke ba tak hingke chung nogo phirok lai tong yang bising nai di nogo phirok tu kisa video khlai jang tam mui kutung nai moi philai bethai tomato dalok bo katal ose nai thangma rok bai hingke abo sortui paina hinui nai tongi rok are bangmani mui kutung nai thangma rok nugui chana musuk gaham nong nai tongi.
Kumam leng chuka yang iro tibin khalai chung leng chuka tibin cha khalai na kumam leng chuka gorom nang jai chuka jang ki chung bazar hobe pheke tak tibin cha na thane leng man jai ta mama to guys jotonon sare kahan monu bazar thangpai mane paiping usuk to joto phunu pai meleri tai to apta paika auto phunu mali angke moi kutung dolas paika ani busan jare tai pai melia ang leng mane si himna si tuk so ka chu keleng phoya thaman chung 8 di thaman do no so paika 12:30 mayo khoi mane busu keleng ka an mana bante bante iyang gyak to khongsa roi maro chuka waje tai phaibra bidi to khlai melia no bazaro bidi khlai melia borok chuk bang manu bazar thanai ke masingo ke kahamta borok betala bangman jare goroma hingke kosto betala tongjane bidi ja kore ke lengwa je tuma to khawsi phunga ya yang phasing yang wathemia mushroom yang sike tokharong ang monu bazar thangke tokharong mang tudo rangke ang moso ding sanai mo hingke bo tam sikam bana raisa ebusta 2 mutha 50 টাকা kaisa 25 টাকা kalahi angke dalok bedal thokjak amjari thokba yawi sanai sari bono moso ding sanai bono sari The next day. Okay guys, me from monu bazar thaman video to order khlaika tamla tai order khlai mile abo hinke ri panyan thaman ta ri panyan thamani bazar phing phaching ri dugan phaching to borok usuk kobang tai ang phuchi phunung male ang leng man jare tai video ti sai male borok asuk besera bahai ke ha khabu te video khlai sanai ba gele ri tongnai phaching to video khlai male ke tai wai serok thangpra geksa borok kom ke khlai chano gang je nanan thang namani abubu malia borok kobang mang to hangke ang te ani busabo kisa gorom nangjagoi tong thojoi ang so kata gang jari tai ne phan saro angno epan adino satung kisa kom oisi satung te besingke asuk sai tongna dukhamo mono bazar thanai ke kisa mai singke aram tara hingke tungplai tahano amjari yang sasalango hingke betla tungplao ha thanda jaga te kore usuk ke tungplao borok ko usung ba nung achuk no hoite pan thangdi borok uchuk kobang manai gang adino no first time me phan tahano first time pun tok phalai phajing thamani uma sukde borok kobang haine saime marok sara kobang gan banda tuma to khabon to no tinte phumale tamale tini karen kuring to hando me pha thangpai me pha to adek video khlaka angke tini roiba tini tak sija video khlai jong ha te kaisa kok sanam sugo je video pura nai pene brong no saimanai video kaisa haingta ha comment la phaido nung like mangla chuba like ro kharui abo to saimano ngenu comment ro khar matra je borok like rojak gabo to comment logo like phine comment chimino ko like koroi eko he miafrani video sarang manta comment phayo like kaisa ko koroi ge ta comment ang to ha busuk 26 kande na busugo like ong to ha matro 7 kande busugi na 17 kande comment kam muitus kori hang ta video ne ese saimalia like sukom comment share like share na la tai to maba tai tang khlanya ang babu kon joto ni video nai khengke comment buru like buru riya to tongya joton ani video ya joton video hai khlai pe bro tongthu Okay guys, tini bangi video syuting nai hingke an banda tuma to khabo ang tekaise video phunu sinai tuma hamle ta current kuri mobile bu kisa charge kom anjari tai phunu mali angke kisa sambu tongo anjari tai phunu mali angke tini bangi video syuting nai tata